Sakét Nabi sang bungong keumbeng, hana jan tathèe siat ka malam. Jadi nyoe kitab dan bantuan dari pemerintah, tapi na kheueh bantuan dari hamba-hamba Allah melalui lembaga kamoe, lembaga Aceh Beuseuceue. Sehingga uroe nyoe alhamdulillah neubri lé Allah ka trok jak serahkan kitab. Nyoe peusan lôn, neubeuet beutamat nyoe, lheueh tamat nyoe neulakèe lé. Ya. Jadi seulama droen jak beuet, bèk na pikiran ngon kitab. Ya. Nyoe ayah. Empat. Mana? Jadi, nyoe tugaih droeneuh, nyoe labang aneuk miet, nyoe labang 5 inci bareh. Jadi, masalah kitab, neupeugah bantuan. Jadi, nyang keu, nyang akan teurimong lagèe nyoe, nyoe ka jeuet keu saboh amanah. Harus melanjutkan. Bah, mudah-mudahan dengan kebersamaan nyoe, ya, kepedulian bersama lagèe nyoe, insya Allah hana nyang buet nyang hana maté. Insya Allah. Sama peduli. Ya. Penting budak. Yang ni yang luar. Eh? Oke, lanjutkan. Ya. Alhamdulillah, terima kasih. Untuk ne, ya. Nyoe maaf, Dek. Soe nan, Dek? Anisha. Anisha, ya. Kamoe dari Lembaga Aceh Beuseuceue Peduli dan Sayang. Jadi, kamoe nyoe sumbangan dari hamba Allah dan dari pemerintah. Nah, jadi pesan kamoe dan juga pesan dari hamba Allah yang mewakafkan kitab nyoe keu droeneuh, yang pertama, beutamat, watèe ka abéh kitab nyoe, dipesan kalon. Cuman doa keu awaknyan. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين.